Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫул-йӗр рейчӗ ирттерчӗҫ. Чӑваш Упрдор специалисчӗсем ятарлӑ лаборатори пулӑшнипе ҫурт картишӗсенче нумай пулмасть сарнӑ асфальта тӗрӗслерӗҫ. Ҫул тӑвакансем ӗҫ пахалӑхне хак паракан лабораторие пирӗн республика иртнӗ ҫул вӗҫӗнче туяннӑ. Халӗ хута яракан ҫулсене тухса тӗрӗслеме май пур та йӗркесӗрлӗхсене тупса палӑртни те тӗл пулать. Ҫул-йӗр лабораторин ӗҫӗ Первомайски урамӗнче пуҫланать. Специалист асфальтӑн ҫиелти сийне тӗрӗслемешкӗн касса илет. Ӑна кайран лабораторире тӗпчемелле пулать. Иртнӗ уйӑхра кунта ҫул юсаннӑ та халӗ экспертсен унӑн пахалӑхне хакламалла. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн яваплӑ ӗҫченӗ Александр Андриянов каланӑ тӑрӑх, картишсенче ҫулсем пире пӑхса кайнӑ. Кӑҫал кӑна ҫуртсен ҫывӑхӗнчи 38 территорие йӗркене кӗртнӗ. Акӑ вӑл хумхануллӑ самант. Асфальтпа бетон хутӑшӗн ҫиелти сийне виҫеҫҫӗ. Пӗтӗмех йӗркеллӗ иккен. Норма. Касса илнӗ асфальт катӑкӗсене лабораторире питӗ тӗплӗн тӗпчеҫҫӗ. Унӑн физикӑпа механика пахалӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, шыва чӑтаять-и вӑл, питӗлӗх коэффициенчӗ тивӗҫтерет-и, хулӑнӑшӗ ҫителӗклӗ-и? Кайран патшалӑх стандарчӗн картне ларнӑ тесе хут параҫҫӗ. Ҫакна пӗтӗмпех вырӑнта тусан тата та лайӑх пулмалла та. Чӑваш Упрдорӑн сектор пуҫлӑхӗ Сергей Степанов каланӑ тӑрӑх ҫакна пурнӑҫламашкӑн технологи май памасть. Ҫапах та кирек мӗнле пулсан та куҫса ҫӳрекен лаборатори ӗҫе ҫӑмӑллатать паллах. Малтан пӗтӗм ӗҫе куҫпа пӑхса хакланӑ. Ҫавӑнпа хута янӑ ҫул-йӗрӗн пахалӑхӗ нумай чухне начар пулнӑ. Тепӗр виҫ-тӑватӑ кунтан экспертсен тӗрӗслев пӗтӗмлетӗвӗсем паллӑ пулаҫҫӗ. Асфальт пахалӑхӗ япӑх пулсан подрядчикӑн хӑйӗн шучӗпе йӑнӑша тӳрлетмелле пулать. Игорь Поручиков, Ольга Григорьева, Евгений Анисимов, Республика.